Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Bangli antuk maundagan ngelaksanayang pemutihan tunggakan pajak hotel dan restoran, PHR. Kauningin wenten 1,5 miliar tunggakan PHR, raris sane sampun kaputihang wenten 300 yuta rupiah. Kepala Badan Keuangan, Pendapatan dan Aset Daerah Kabupaten Bangli, Dewa Bagus Riana Putra maosang pemutihan tunggakan PHR kamargiang ring warsa 2021 sane lintang. Sadurungnyane nglaksanayang pemutihan, paiketan dane sampun rajeg mautsaha antuk nagih tunggakan inucap ka wajib pajak. Nanging pamarginyane ngarepin sawatara pikobet, sakadi akeh usaha restoran miwah hotel sane sampun matutup, sane akehan magenah ring sisi kauh margi Penelokan. Lianan punika wajib pajak meweh kapanggih sangkaning ipun wantah ngontrak genah. Ritepengan mangkin sisan tunggakan PHR kantun sawatara 1,2 miliar. Riana maosang antuk maundagan piutang inucap pacang kaicalang. Ring sajeroning nglaksanayang pemutihan tunggakan pajak, wenten pamargi-pamargi sane patut kajangkepin. Silih tunggilnyane nureksain KPKNL, asapunika taler ring pamargi pemungutan pajak daerah, terutama PHR, Pemkab Bangli ngicenin pangargan majeng sawatara wajib pajak sane pinaka wentuk apresiasi antuk sokongan wajib pajak nagingin anceng PHR Bangli. Wenten tetiga prasarat pangargan sane kaicen majeng wajib pajak, inggih punika wajib pajak dengan pembayaran terbesar, wajib pajak pendatang baru dengan pembayaran terbesar, miwah wajib pajak dengan tingkat kepatuhan terbaik. Dayu Swasrina, Bali Post.